Molweni ndanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Hayi ke Nomalanga ke ukhombe yonke into ke esendlini ke kuyathuthwa kubhekwa ngapha nangapha. Uyakhomba uthi zingaphakanyiswa kanjani into zakhe zingarhuqwa ziyadura izinto phakamisani kahle ukwenza ke bemangele ke bangamkhwaza Nomalanga ngathi akevana ngendlebe usikwenza uncame wade wathi wesisi. Ngoba lo ngoku akaphenduli Nomalanga uyakhomba qha akanamsebenzi nakwenza nasibongile kulendlu ngoba betshilwa kade wathi mabaqhubeke badlale yena uzolanda into zakhe. So uthuthe kwanto ke uthe ke ukwenza sezama ukuthatha enye ibiwuneli into Nomalanga wathi ndithe yonke into lapha yathengwa ndim uthi ukwenza ayithu yajoka wathi nomnyandi joke zonke into ezilapha zezama. Hayi ukwenza ngeke ngikubona ba hayi udikiwe ke wancama wakhwaza kababhuti bathutha into ba hey ndicela bafethu naso seniyalibani senilande neunderwear zami eziphana thathe yonke into. Sibongile ke umile ke shame uvele wasondela kumuntu wakhe babambana ngoba sengazi noba makathina kakade. So uNomalanga vele ke ucinga ba yena ngelakhe ubaba mapha bancinci khona akazi into bavele usibongile beke wathi ezinto zinokuNomalanga yonke into nje kulandleni kuNomalanga babekuthiwa kuya ngaye ngeqalwa phansi yonke into kodwa ke baphinda bayithetha leyo nokwenza. Ekseni ke nabo bevuka bexabana ke ngokwenza noSibongile. Usibongile umile ngelithi yena bamvise kabuhlungu Nomalanga noba kuthiwa kwenzeka ntoni na nokwenza uthi yena no mna ndikho kulonto mna ndiqhubeka nobomi. Sibongile yena umile ngento ethi wena wenza funeka siyithathe responsibility into etsho into ba thina simvise kabuhlungu vele uNomalanga ukwenza ke niyibeke yacaca into abakazudlala Nomalanga yena futhi nje uSibongile ke bese bomba ukwenza utshintshe uthe wathi hey andiyithanda nale tone uyisebenzisa ngoba yile tone ubuyisebenzisa kuNomalanga le. Usibongile umenshine nento ethi akazukwazi yena ukwakha uthando lwakhe phezu kwenyembezi zomnye umuntu ongumama ekube naye eyifemale. Uthe ke ukwenza akayazi ke leyo yokwakha uthe makahambe kaye kuNomalanga bayogqubha bobabini kwezonyembezi zakhe alibale ngaye wathi ungazondifundekela wena ndifika ndilwele wena ufike wena uzondijikela kuyo yonke lento endiyizamayo apha indlela ondibulela ngayo leyo wabe sesithi ungazondibhedela wena nditho nxabe behamba emoyeni. Usibongile uvele wangazi noba makathini phelelwe ngamandla wamshiya apho ke ukwenza ezibuza ke uSibongile uba ndim nalokubhedela kangabelieve uba ngokwenza luthetha kanje kuye. Nangoku kuNomalanga ebalisa ke kugcina ke futhi ke uyazisola ngesenzo sakhe sokuthatha yonke into ugcina uthi hayi buzisola kanjani ngoba wenze lento bekufanele into buyenze nami bendizokwenza kanjalo. uNomalanga ke uthe hayi if ndiyenze kahle ku10 point server kabuhlungu kanjena. So bathe besathetha ke wafika uPhetheni uye wacela kugcina into ba akabashiya athethe noNomalanga watsho ke into ba hayi ndivile into yenzileyo kodwa namba bekuthiwa ndinguwe mhlambe ndizokwenza kanje into nakuba mna unjengayo sozada ndenze kanje akazi ke ba unjengayo ngubani because unjengaye umenza kanje uthi unomntana ke yenakhe. Uphindile ukwenza kwidark deal yakhe iteketisa ke ethi uzocela uxolo ethi uhlulwe kuyinyani ngoba yonke lento ayithethile uSibongile inyani iyarara watsho ethi ke into azawuyenza ke uzolucela uxolo kuNomalanga kodwa uzoqala ngefamily kaSibongile then alandele ngoNomalanga ke. So bese be right ke uSibongile kodwa sithi yo uyakwata kodwa futhi uPhetheni uncokolana nomfundo ke uthi unomfundo ufike late namhlanje uthe ke unomfundo udlule wayebona uSibongile ethi inzima impilo yalamntana watsho ethi uSibongile wafika apha engumuntu bekumele ba uya esikolweni kodwa ugqibele ngokuba azokuba ngoanti watsho ke ukuba kwa utatakhe akayazi uba le into ayenzayo apha uyasebenza wazi ba utatakhe usesikolweni uSibongile. Imoto usilekeleyo uPhetheni wabe semshiya apho kunomfunda wahamba umbuzo ke umilo ngoba uzokwenzana uPhetheni ngale information. Lixesha lesopholo kwanjengayo kuyatyiwa ke uNomalanga ubusy yena necontent yakhe phezulu uthetha nabantu bakhe. uPhetheni ke ubalisa noba ukuthathe kwanto eflatini kwawenza uyishiye iempty uvusa imcaphukisele ke lento wabuza ba kanti umthetho wakho Nomalanga uthanda zathatha yonke into kanti kwenza lo ngowaphi umthetho wakhona wabe sesithi uyise hayi ke ukwenza yena uzigwaze ngokwakhe ke bathe besathetha wenzeni naye wavela ngeyakhe into ethi
uzocela into abamfumene i-tutor ye-maths ngoba kaloku uSibongile akasekho. Khange bamuhoye, baqhubeke nokuthetha nale ngale kakwenzo into eyekuwenzeni uthina bayithethanga. But ke kuthe kusathethwa kunjalo ke sana kwavele kwafika uSokhabase ehambela phezulu ethi nje ufike kamnandi wabafika kanye behleli bebonke ndawonye bephelele. Wathi ndizawunixelela into yoba ithenda ka200 million ayisekho and uzobuyisa iinkomo zakwaDlamini ngoba yena udikwa kwayinto emdibanisa nale family. Ube ngamcenga ke unjengaye ethi uSokhabase masithethe. Wathi omnye kusekho nonzoyithetha nani, wena nje ithi bye bye 200 million tender phelile. So uthe ke makavune ke akutyalileyo ke unjengaye. Enkosi guys, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.